Part 2. Binimikat daw. Parehas ro. Ice tea. Asa mo maman? Mais tea. Ay na lang. Hinay. Uy, nawa nakag-control. Nadiri magic sarap. Kain na. Oh, dapat sana kaniwag. Lucky me pa, Lucky me pa. Wow, pansit canton Lucky me. Ayun ba? Gani. 13. Pa, Lucky me pa. Main ako gunit ko lagi. Pagkinay nga. May price. Abel kinay. 29. Tara na. Oh, bakong sino ka? Hinay ha, hinay. Magitin. Magitin mo? Pa! Papa! Pa! Ha? Ikaw gunit pa be? Ayun na di alang alang. No. Dali matumbang. Hinay. Tara. Mawa, mama. Mahawa, hawa. Oh, uy. Ako na lang, anak. Ako na. Ana ba na si Papa? May kabuti. Kagunit yung Papa.
Pawit anak, napay bumrok na. Sige lang makagsunrok mo. Oy. Ano yung papalay? Dali. Asa pansit canton, ma'am? Ay, dire? Lucky me. Hinaya. Straight? Rapa o lucky me. Ganun. Oo. Kuya, dali. Nakapasangga ka na. Ya. Ay! Papila po dog lucky me pa. 1845. Og cup noodles. Ha? Cup noodles. Noodles ka? Ay, kato. Pamon? Imuha. Kapila siya ni Bilang? Sutanghon. Ma, sutanghon. 69. Sila na. 24 ang isa. Duwa ka 24. Abot na? Sobra na? lang. Biglik pagkaw. Patay, akong cellphone na unsa na. 1 to 5. Ano na? Patay 300. Bihon. Ay na. Wait na ba kayo? Pag-15 ko. Ah, Ilan ako na? 15. 15 oh. Yan eh. Ito na. Go. Ano ang pagbihon ba? Anak. Bebe, bebe. Hindi, baka ilisod na ba yan na itulak? Asan cellphone na? Pamili na ha? Nasing maapil na. Sabon. Nakapait na magsabon. Gift Wala ba ka po Ah, daga. Asa naman yung cellphone? Nagari ah. Tamok na po. Dito na ha. Or maapil. Uy. Ah, daga. Nag-series na. Ilaman siguro na ito. May naman na. Total na nakapagdaan. Narinig ka masyado. Default shampoo na. Ay, mali. Kanilang guard na kayo mo. Aman to. Ay, kanina lang. Papila po ni. Kanina lang. 33. Ayun na. Ayun, anak. 33. Ako may galing ko.